bod bocs bwyd ffian ar ola? O, fa ma funud nôl. Na ddo. Sy'n bod yna chi'ch dau? Chi rhyw sponsored silence yn ddo? Ydw. O ia. Bron iawn I fe anghofio. Gynna fi wbeth I chi fyd. Lle mae da droddiad di, Dylan? Mam, ddech chi gael chi'n heit ffwtsbol eto? O ta ni di weld o, lle byswn ni? Na, cyn I weld snybl syth ar o cynio. Lladdith Jim fi. 5 foot 4. O, smart coffin spa, dy fi. Ryn! Sut ydyn nhw ma ta? Rai chdi agor dy hen geg fawr oedd. So mam di gofyn I chdi byr bynnag bysa? Na, sa tad. Doedd i'n cofio dim byd amdan yr fflipin adroddiad neu'r stwffis di o flan I thrwyn ni. O jyst cyfrad dy hyn a lwcus bod yr Emis Charles na'n fi sgwennu ar ein chdi. Paid o fod mor fabian ni di. O, neis I weld chi'ch do'n ffrindiau mawr fel arfer. Diolch, a sgynna fi ddim amser I fwydro. Sio fynd I edrych am rywun. O'n i'n meddwl bod y drai ti ddrwg am hein a trwy bob recod. Nath bach o ddrewdod ddim drwg I neb yng nghariad I. Hwyl. Tas efo mond yn dod o nhw'n gynt. Tas efo mond yn tynnu nhw allan. Yli mewn difri. Rita Arwel Jones. Drycha lle ti'n mynd? Sori. O, rownd arall wedi gwbla. Gwboi fi. So beth yn bod? Deu gwir ddech chi. Dwi'n meddwl mod I newydd weld car Roger. Wow, aros fi. Nawr, gwerthau. Mae Mrs Annwyl ar lawr yn y tŷ, a mae drws di cloi a fe ti'n mynd ar ti dawel. Yn lle welis di o? Di parcio am Brymor. Pryd welis di o rwan, gyna? Tan ar awr nhw. Oedd Roger yn y car. Welis di Roger yn y... Liz, paid y cynnerfi, felly mae nid car Roger oedd e. O, tawn I di sli. Welis di Roger yn y car, Meirion? Na. Reit. Liz, ble ti'n mynd? Emma, sgol ar ôl y siop. Liz! Mrs Annwyl! Fion, aros fanna. Just aros. Reit. Aros fanna.
Diolch am eto, Mrs Annwyl. Ben Jones i ma. Mrs Annwyl, da chi'n iawn? Na, priwch yn symud nawr. Ffwrdd am ambulance. Dyna ma ham bach, sy'n pwynt fel o'r agos o fe ma. Mae Meirian wedi weld o, mi glywys ti o'n deud. Dyna na gei gare oedd e. Reit, dyma. Ni gytre fe. O, Ffion, ni di edrych ar ôl carwso ni bach, nes bod fi'n dod nôl. Nai, Mrs Annwyl. Fydd yn iawn, da chi'n meddwl? Bydd, siŵr. A mae'n dwlo diogel rwan, diolch i ti. O, bydd rhaid iddi cael pen yn ei chlyn. Yli paid y poeni am pethau fel yna rwan. Mae'n mynd i fod yn iawn, dyna sy'n bwysig. Dim sens bod hen ladi fach o'na'n byw ar ben ei hunan. Mae'n ti'n meddwl yw i wedi? Dwi'n gwybod. Clyw, mathemateg. Gallai wneud yn well petai'n gweithio'n galetach. Cymraeg, llen. Gallai wneud yn llawer gwell petai'n darllen y testynau fanylach. Rhyn bwyn sgafell o'i gyd. Dydw ddim yn gweithio ddigon calad. Aroliadau dolyg yn nhw. Sa nhw'n cawnto ar gyfer eich haf. A dydy rownd bapur newydd na'n gwneud dim lles, chwaith. Ei, Ari! Ti'n di gael gor y cleddu fe tro? Na, ddo. Ei, ti'n di gael ceffil fe? Callia snipes. Boi gwyll ys di. Dwi'n cael 2 ffeit. Rydych chi gael lot o practis ar yr felly bydd. A, lot o practis sy'n di wisgo teits, de. Ti'n lladd rwy'n ta? Na, dw. Rwy'n sy'n lladd i. Arwel, ti dyma, dwi eisiau gair efo chdi. Dim dy fam di na ci. Chop chop stitch. Cyfyd i rad ar mami wan. Sut mae arno ni am grysapel droed ta? O, llwm iawn. Sy'n ymond rhyw 3 ar ôl. Mae gofyn cael stoc o dda ar un ac un dolyg. Mi wertha fel sleps. Iws, mae Glyn. Be fydden nhw'n neud i chdi heddiw? Ynglyn â'r beic newydd mae Dylan a wedi brynu. Mae'n chwipo feic. A mae yna chwarae teg wedi bod wrthi fel lladd nadrodd yn llenwi'r cadw mei geinas gen i. I fod yna pan dwi dod yma. Mae pethau di newid. Fi fydd yn prynu'r beic iddo fo rwan. Mae Anna di archebio'n barod. Ydy. Ond mae Dylan am ei gael o'n gynt mwyn iddo fe gael arfer efo cyn o ras. Sdi Anna'n fodlon? Oes na broblem? Nagos. Dim o gwbl. Mae'n bod pawb yn dall i gilydd, de? Na fo ta. Popeth yn iawn. Surprise, surprise. Fel i be ffeindi si'n gwylad y facti. O'n i di anghofio mna. Paid a palu nhw. Oeddech chdi'n cofio'n iawn am begyn ti ormod o gwilydd i ddangos o. Be ddech chi feddwl? Dwi di pasio bob dim enni, we. Mae yna wahaniaeth mawr rhwng pasio a chrafu drwad Arwel. Mae dy dad a fi di bod yn trafod. Da ni'n meddwl bod y rownd bapur mae'n mynd â gormod o damser di. Be? Ella bys well i chdi roi gorau iddi. Canolbwyntio mwy ar dy waith ysgol. No we. Arwel! Diolch erioed, ddim eisiau mynd dros ben llestri nawr os e. Falle bod y busnes bwlian mae wedi ffeithio ar ei waith e. Paid a hel esgusion. Rhaid iddo dorchi Lewis a gorau po gyntaf fyd. Wel, dwi'n gwybod amdana chi, den, dwi wedi drysu'n lan. A fi na fyd. Dwi'n dechrau meddwl os di mynd i coleg yn werth yr holl asol. Ond os dwi eisiau diaber yn ei drama, mae gofyn fi gael B a 2 C. A os dwi'n mynd i drio cael hynny de, mae gofyn fi dynnu gwynedd ar flew rwan. Wel, dwi'n ddim amdana chi, de, ond dwi ffansi tyfu lot o flew a dynnu gyrw goetwig yn flo. O, ella sy well i fi'n anghofio yn y ddrama yma fyd. Mae jyst canolbwyntio yn y waith ysgol.
Bobl annw genod bach, does na rhyw broblema mawr ar eich sgwydda chi dyddi yma, dwch. Doedd i ddim fel hyn ers talwm chi. Be goblin ti'n neud fion caffi di fyma ddim sŵ? Dwi'n gwybod, dim ond edrych ar ôl ni Mrs Annwyl, dwi. Mae sawl. O, yndi siŵr am y gyn leis yellow fever yn does. Mae di mynd i sbyty. Wel, ella sa'n well ti ffonio a bwcio gwely dy fam yno hefyd. Fi ddim yn hapus iawn pan weli ti'r hyn a coelia di fi. Ania, please, nid i edrych ar ôl y ci fi tan ddweud o'r ysgol. Please. Yli, fion fedra i eddi. Ar y wyneb bydd... Cerwch rhan i feiled allan o ganol o lle bwyd, mae rwan. O, chditha. Yn deitha i bod chdi wedi gweld car Roger. Weles i mo honno fo. Ac os ddal i chdi'n dweud celwydd wrtho i... Na fo!